Komunidade Bidau Santana kontinua husik animál la'o livre iha estrada hodi fó risku ba ema sira ne'ebé kondús kareta ho motorizada. Antes ne'e parte autoridade munisípiu Dili hasai ona karta sirkulasaun ba autoridade lokál sira atu aviza ba komunidade iha kada suku hodi sulan animál sira atu labele la'o livre, maibé realidade komunidade kontinua husik animál la'o livre iha estrada públiku hodi fó risku ba ema sira ne'ebé halo movimentu ho transporte. Situasaun ne'e akontese iha suku Bidau Santana, hodi halo autoridade lokál mós preokupa no husu ba parte ekipa Guarda Jestaun munisípiu Dili atu halo operasaun rutina hodi oho animál sira ne'ebé na'in husik la'o livre. Ba komunidade sira ne'ebé mak agora daudaun husik hela ita-boot sira-nia bibi ne'ebé maka iha suku Bidau Santana liuliu iha área rate Bidau Santana ne'e. Atu hatete ita-boot sira katak dekretu-lei ne'e bandu totál ho animál sira ne'ebé maka agora daudaun la'o hela iha estrada ibun sira. Tanba wainhira maka parte munisípiu Dili kuandu la'o mak hetan animál sira ne'e maka la'o iha Dili, hakarak ka lakohi sira tenke oho. Segundu atu husu ba parte governu, liuliu iha be munisípiu Dili, bazeia ba dekretu-lei ne'ebé maka la'o hela, hanesan ohin ha'u mensiona ona katak ita-boot sira tenke servisu profisionál. Kualkér animál ida kuandu iha área ne'ebé de'it, la'ós de'it iha área suku Bidau Santana, iha kualkér área ne'ebé de'it, kuandu animál ne'e kuandu la'o maka la'o estrada ibun mak ita-boot sira hetan, di'ak liu oho. Tanba dekretu-lei mak fó dalan ba ita-boot sira atu forsa para ita-boot sira bele hala'o ita-boot sira-nia servisu tuir lei ne'ebé mak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Departamentu Guarda Jestaun Munisípiu Dili, Artur Henrique hateten, hahú semana ne'e ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili sei halo operasaun iha área Bidau Santana hodi kontrola animál sira ne'ebé la'o livre iha espasu públiku. Husi ita-nia liurai sira, liuliu iha área Bidau Santana, iha parte Jardim Habibie. Loos duni katak ami-nia ekipa Ijiene Públika ho Guarda Munisípiu Dili sempre hala'o operasaun. Liuliu operasaun ba iha kapitál Dili, liuliu iha área ne'ebé ba fó impaktu ba movimentu animál sira, liuliu maka área ne'ebé husi Cristo Rei nian ne'e, Bidau Santana tesi mai ne'e, no Tasi Tolu. I ami sempre halo operasaun. I parte animál sira-ne'e lokraik, hahú husi tuku 6 ba leten ne'e, ne'e komesa animál sira-ne'e, na'in ba animál sira-ne'e, la konsiénsia iha sira husik animál hanesan karau, sai suduhan ba han iha estrada ibun, tasi ibun sira-ne'e. I ami sempre halo abate. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene orden públika, bandu sidadaun sira atu husik animál iha espasu públiku sira iha sidade Dili. Abraão Amaral, GMN.